Ya está grabando. Bueno, chavales, aquí estamos, ¿eh? Estamos pescando ahogada, que me están dando un trabajo de la leche, porque he enganchado 3 seguidas. Putas hijas de puta siguen saltando. Bien, bien, mira. Se me está doblando demasiado la caña. ¡Oh, qué truchacas, por favor! Vamos a darlas un poco a fuego. Ya sabéis lo que os digo, ¿no? Pero vamos a ver si le engancha una en la ninguna mosca que queda. ¡Cuidado! Joder. Otra que ha saltado. Menudas cebadas que se están metiendo, por favor. No, Miren, miren, miren. Puedes dejar de grabar. Que ya me canso.